Na, cov phooj ywg na, nplej tuag tas li na, nplej txhawv dos tuag tas li na. Yog hais tias leej twg ho paub vib thi los yog lub tswv yim hais tias ua kom nplej txhob txhawv dos txhob tuag no los qhia tuaj peb paub thiab yom. Vim tias nplej txhawv dos nplej tuag tas li na. Txhawv cov dos zoo yam nej pom no na yom, cov zoo li no na. Nws tsis yog tias tus dos dawb dawb ho cov nyuv uas nws tuaj zoo li daim nplooj nplej no tuaj, tab sis mas nws tuaj li no ces tsob nplej cia li tuag lawm yom. Nej saib ntawm no na, cov pom ob peb tug ib yam qhov nej pom ntawm no yom. Cov no na, cov no yog cov uas nyuv es nws txhawv hauv tuaj ces nws cia li tuag li na, cov no ces nws txhawv tsis tau li na. Ib tsob nplej no ces tsuas muaj tib lub, ib lub ob lub thiaj li tseem ua plab yam ob lub no xwb na yom. Ho dua li ces txhawv tuag tas li na. Txhawv cov nyuv no ces nplej ces tuag tas tsis tau nplej li na, cov no ces tuag tiag tiag. Cov nplej no ob peb zes no ces zoo ib yam nkaus no na. Ho cov tsis tuag ces zoo ib yam li zes nej pom saum no yom, zes saum no yog zes nrau tshiab. Xyoo no muab nrau tshiab, zes saum no tsis tuag na. Ho cov hauv no ces tuag tas li na, cov no mus rau puag nrad yom. Daj rhwb rhuv zoo li nej pom no xwb na. Cuag nkaus dej kub hlab xwb na, nplej tuag tas li yom. Nyuaj tshaj plaws, xyoo no mas ntxhov siab kawg kiag na. Nplej tuag tas li lawm. Yog no nplej twb ua plab tas, cov nplej no tuag tas, twb tsis txij hauv caug yuav ua cas tau noj cov phooj ywg. Yog tias leej twg paub lub vib thim ua kom cov nplej no txhob tuag tuag no ces qhia tuaj rau peb thiab yom. Vim tias nplej tuag tas li na. Zes saum no thiaj li tsis tuag xwb os, thoob plaws ces tuag tas li na. Zes saum no nrau tshiab ces nws cov av kuj zoo ces nws kuj ho tsis tuag yom. Cov no thoob plaws puag nrad na, tuag daj rhuv li nej pom no xwb na. Nplej tuag tas tsis tau noj li cov phooj ywg. Ua cov raj dawb vog li nej pom no xwb yom. Tej tsob ntsuab xiab no los koj saib yeej tsis muaj ib qho hais tias yuav yog muaj lub plab hais tias lub plab nplej li yom. Yeej yog tuag tas uas txhawv cov nyuv uas nej pom cov nyuv uas ib tug ib tug no na yom. Txhawv cov no ces tuag tas li na, cov no ces yog txhawv dos yom, tab sis mas cov no kuj cov dos ntsuab no tsis yog cov dos dawb yom. Cov dos dawb mas nws txhawv dawb vog los zoo li nws kuj tseem seem thiab os. Txhawv kiag cov no ces tsis tau noj li na cov phooj ywg na. Leej twg muaj lub tswv yim paub li cas los qhia tuaj rau peb thiab yom. Kev qhais seb puas laib yom, xyoo no ces yeej kawg tshaib plab li na xyoo no na. Tab sis yog tias koj muaj lub tswv yim los yog tias koj paub li cas no los koj ho qhia tuaj rau peb, lwm xyoo peb kuj ho nrhiav lub vib thi tshiab yom. Yog tsis yog li ntawd ces cov liaj no ua tsis tau noj li na, xyov yog tim cov noob nplej los xyov yog tim cov liaj li na. Txhawv dos thoob plaws yeej tsis tau noj li na. Tuag daj rhuv li nej pom no xwb na. Lub caij no twb yog lub caij nplej twb ua plab lawm es nplej tseem zoo li no xwb ces yeej tsis tau noj na. Lub no yog lub 9 hli yuav luag txog lub 10 hli na. Es nplej nyuam qhuav zoo li no xwb. Nyuaj kawg kiag na, xyoo no nplej tuag tas li yom. Xyov yuav ua cas thiaj tau mov noj na, tsis muaj nyiaj thiab mas ntshe nyuaj tshaj plaws li na. Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no wb tuaj xauj liaj rov qab tuaj saib tus kwj deg tus ciav dej thaum ntawd puav peb tuaj kho yom. Ces peb tuaj muab kho tau zoo li no na. Peb muab ntsuab coj los pua tiag sab hauv li nej pom no yom. Muab ntsuab coj los pua tiag sab hauv li no, ces muab daim kas xim tshooj tuaj sab saud na. Qhov no pem yog plaub daim kas xim mas thiaj thoob na yom. Kuv mam coj nej mus saib na. ua cov xyoob no tiag yom. Hnub peb tuaj ua ntawd ntuj los los nag kawg li ces thaij tsis tau li, peb tim nag ua xwb ces, peb tim nag ua xwb ces thaij tsis tau li na, thaij tsis tau rau nej saib yom, vim tias ntuj los los nag heev. Li ntawd hnub no wb tuaj xauj liaj thiab xauj kwj deg ces kuv thiaj tuaj thaij me ntsis rau nej saib yom, hais tias peb tus kwj deg uas thaum ntawd kuv tu tas, qhov tu tas yog qhov tim no yom, thaum ntawd kuv thaij nej saib na. Ces peb yuav kas xim, yuav kas xim los ua li no xwb na. Tas plaub daim kas xim na. Ntu no thaj tsam li ntawm 10 mev ntawd na. Thaj tsam li ntawm 10 mev ntawd yom. Ua li no kuj yog xab duaj kawg nkaus li thiab yom, ua li no kuj yooj yim thiab na. Nws tsis muaj qhov zoo li thaum ntawd, yog tias yog tsis ua li no ces tej zaum yeej tsis laib li na. Muab kas xim no coj los ua no kuj yog ib qho zoo tshaj plaws na. Qhov no ces tuam xyoob no yom. Peb tuaj kho qhov no tuaj ua ib hnub thiab na. Peb tuaj tuam tus ciav thiab tsuav ntsuab ua no ua ib hnub diam thiab thiaj laib na. Yeej tsis yog ua ib pliag thiab na, rau qhov tias koj muab cov xyoob tuam cov xyoob khaum li no yom. Ua zoo zoo li no thiab ne. Thiab cov xyoob no koj laib tsuav ib co ntsuab coj los pua tiag rau sab hauv qab yom. Pua tiag rau sab hauv qab ces mam li muab daim kas xim, vim tias cov kas xim no nws nyias nyias heev na, cov kas xim no nyias nyias heev yom. Nyias nyias kawg li nej pom no ces yog koj tsis muab cov ntsuab ntawm no pua no ces yuav tsis tau yom. Ces yuav tau pua cov ntsuab no rau hauv qab kom nws thiaj tsis muaj qhov uas nws plam los yog nws poob rau hauv yom, dej los hnyav ces nws thiaj li tseem nyob tau li qub yom. Ua li no kuj yog ib qho xab duaj kawg nkaus na, cuag nkaus ciav dej xwb na, kas xim no. Hav tshaj plaws thiab na. Thaum tsis tau tuam sab laj lub tswv yim ntxim yuav ua tsis tau, ntxim yuav ua nyuaj kawg kiag tab sis mas thaum peb muab tuam laib kiag lawm, saib kiag los mus kuj yog tias zoo tshaj plaws na. Tuam li no kuj yog ib qho yooj yim thiab xab duaj tshaj plaws yom. Ua li no ces tej zaum nws yeej kav ib ob xyoos na, no tej zaum nws yeej siv li no xwb yom, vim tias qhov hauv no yuav ua los yeej tsis yooj yim yom, yeej yuav tsum tag xi mas ntau thiab yuav tau siv khw ntau ces xav lawm tias tej zaum yeej yuav ua no siv li no mus xwb yom. Qhov no yog qhov tuaj kiag pem tus ciav ntoo ntawm no na. Qhov kas xim los tua kiag ntawm tus ciav ntoo ntawm no yom. Tau zoo kawg kiag thiab na, tam sim no yom. Tam sim no ces kaj siab lug xwb tsis muaj qhov muaj. Pem ncauj dej no, pem no, ncauj dej no peb yeej tuaj kauj zoo zoo tau tsev no yom, tsev no peb yeej tuaj kauj zoo zoo li no na. Tuaj kauj zoo li no thiaj tsis puas, vim tias pem no mas puas tas li, puas tas li ces peb thiaj li yuav xi mas tuaj muab kauj zoo li no yom. Dej ntshiab si xwb na.